وسلم أجمعين أن الله يرجعنا وما وسلم بارك ونور وبركاته وسلم نسر الفاتحة وسلام الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم صراط المستقيم روض المناظرين أبدا ونسلم وحبيبنا صلى الله عليه وسلم عطاس سمنا رسول ورسول الله ورحمة الله عطاس سمنا رسول الله وإخوان رسول الله عطاس من الحبيب على رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الله من الجنة ويوم نصر عليهم ودوامهم بالجنة والمسلم بعد حصل الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من عباد الله الصالحين والمرسل اسمه والشيخ والعالمين والعلماء والمسلمين أن الله يبرم الجنة والناس من الله يبرم من رسول بعد حصل الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم صراط المستقيم روضا يولد إلى من البدر وقبر الرسول معمول صلى الله عليه وسلم إلى آخره لا بد الرسول جلال والدين ولا دين أحمد صلى الله عليه وسلم ولا نية أن الله ينور قلوبنا وقلبنا ودوات ورحمة من الإسلام ولمن بلا وإلى امتحان كثير ولمن ورسول حضرات النبي صلى الله عليه وسلم فاتحة بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين الرحمن الرحيم والصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين من المسجد يا رب العالمين سلطان اسمه الله ولك الحمد لله رضي الله عنه رضا من الأولين في الآخرين والرحيم لنا والأصحاب أجمعين اللهم إنا نسأل الله سبحانه ونسأل عطيتنا اللهم جاوب بنبيك وملك من يجيك ومن شطر مرض جبل أعباد ونسأل على رسول الله جبنا بالأبي والسلامة وقد بدأ الاستيقاظ موعد من مدين ونسأل ونسأل وصل إلى من جنين وعلى الرسول أجمعين ورزقنا ملاك ودبر ودر يا رب الرحمن رسول الله رب العزة ونسأل وسلم وسلم لله رب العالمين وسلم الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله الذين أنزل المغضوب والضالين آمين اللهم لمن لا تبرس رسول الله درج رسول الله بدين يعلم من ختم رسول الله وعلى العظيم الرسول منزل يوم رب المؤمنين كلنا من أبناء الملائكة والرسول لا نبارك الرسول ورسول وطلبنا ربنا المعصير لا يبالغ ولا نصر إلا وسنة صلى الله عليه وسلم رسول ورسول ما حملت من الرحمن ولا وضع النبي وبارك أبرانا ورحمنا دولة سبحانه وتعالى الله لا شريك له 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 رسول الله العبد الأكبر الله أكبر رسول الله ورسول الله ورسول الله العظيم ربنا ولا نواتو ولا تبر رحمة ربنا ولا نواتو ولا تبر ربنا نواتو ولا تبر رحمة الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وسلم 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 ما خلق وسلم ما خلق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم رضينا بالله ورسوله النبي ربنا سلام النبي رضينا بالله وسلام النبي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم من الآخرة تمني إلى ضبات نظر من نبي من الآخرة تمني إلى ضبات نظر من الآخرة تمني إلى ضبات نظر يا ربنا وضعنا ونذرني يا ربنا وضعنا ونذرني يا ربنا وضعنا ونذرني ذلك رب دعنا الإسلام يا ذلك رب دعنا الإسلام يا رب دعنا الإسلام يا رب دعنا الإسلام يا رب دعنا الإسلام يا ذلك رب دعنا الإسلام يا رب دعنا الإسلام يا رب يا من رسول الظالمين يا رسول الظالمين يا رسول الظالمين أسأل الله من الرسول الله ورسول المدينة أسأل الله من الرسول ورسول المدينة أسأل الله من الرسول ورسول المدينة يا علي يا كبير يا رسول يا خبير يا رسول يا خبير يا علي يا كبير يا رسول يا خبير يا ولي يا رسول الله يا من يولي برحم يا بريد يا رسول الله يا برحم يا بريد يا رسول الله يا من يولي برحم استغفر الله رب العالمين رسول الخطايا رسول الخطايا استغفر الله رب العالمين رسول الخطايا رسول الله رب العالمين رسول الخطايا رسول الله رسول الخطايا لا اله الا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم لم يقل ربنا من لم يقل
سنة بدأت والمرسل جاسد. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليه وسلم الجنة والناس البدر والسر من الشبين والرسول إلى الحمد لله ولا وصل البيت من جل من بيته زلوا من السماء وسلم وابلغ من جل من كتب من أسفل وصلاة ما يقضى من جيه ويبقى بين الأصل والرحمن والرحمن الله من الرسول البادر والسلام من رب العالمين والرحمن من الصراط المستقيم رضي الله عنه من عباد الرسول صلى الله عليه وسلم ولبعانه وسلم وفرم من سلم وسلم من جدا ويكثر وذل ونسل ما يحضر مجيه ويقبل ونسل ويقبل من ونسل الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم والصلاة والسلام رضي الله من عباد الرسول سبحان ما كان ولا ترى شريك ولا من جنة ويكثر وذل ونسل ما يحضر مجيه ويقبل من ونسل ونسل الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين الرحمن الرحيم والصلاة والسلام رضي الله من الفاتح والرئيس والصبر والبلاد والصلاة والبلاد الحمد لله حمد وسلم وبرئ عن الجنة ويكثر ما تكون وسلم ويحفظ وجهه ويبقى نبينا ورسولنا بعد ونورهم ولوم ورسول بعد رسول الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم والصلاة والسلام ونضلنا من أبد وبن من الصالحين ومن الشيخ المدينة وعلى إنه ونواد بدل من الله أجمعين إلى أرباب وسمي المدينة الله يبنى ويحمل ويسمي ويشمل ضمن سنعان من زيد بادوين والخير وأنسل سرعه ويقبل من سلم الله ومحمد ودون صلى الله عليه وسلم أبطال وسلم سلم الرسول وتنزل عليه ونبيه وتمنى الرسول والأخرة العافية عبرات النبي صلى الله عليه وسلم ويتها الحمد لله رب العالمين الرحمن الرسول والمسكين رات الذي رات لنا من وسلم وجدنا ونظر سد ونصر جل وسد ونصر جل وسد والنار يا عالم السر من سدنا وعافنا وباركنا حيث كنا يا عالم السر من سدنا وعافنا وباركنا حيث كنا يا عالم السر من سدنا وعافنا وباركنا حيث كنا اللهم إنا إذا بدر بلا ما شاء الله قبل لا إله إلا الله باب مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم رب العالمين الرحمن الرسول المستقيم صراط الذين أنزلوا إلى المنظرين آمين سور الله القيوم لا تأخذ سنة سنة وما بلا رد لجلس من الأبدين يعلم ما بين ما خلق ولم يما يشهد وسنة ولا ولا يشرك ذروا سنة خلوا رسول ولم محضور وحد ما هدور من شرور تدرس من هذا الناس من الذي سمع من عدوين وعدولا من شاكر رسول القرآن ومن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا تقدم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم نعبد نعرض وعلى مسلم من الجن والإنس والوصف والسيف أخوك وأسلم وصوت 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 فرد من منك اسم وصوت بالله سوى ونبني وسلم رسول بسني الله ولا بجمال ولا حول ولا قوة إلا العلي العظيم صلى الله عليه سيدنا محمد وعلى آله وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحق والواجبات علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبات علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبات علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبات علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة على مولانا والشيخ محمد الحسيني وعلى مولانا شيخنا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم والصلاة والسلام صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. الحمد لله وسيء خلق من عدم ثم الصلاة على مدار من الكتاب ولا يسمى وسلم عليهم ونبنى على حبيبك كل يمين صلى على من على بالعربي محمد صلى الله عليه وسلم الكرم من ذات الرجال ميدين سلام من ذات المراد ودربات من قائد ما تو ما ضرب من ضرب من ضبي ومن يعني كانوا ما تو فلكل من ذبي من مولانا صلى الله عليه وسلم عليهم ونبنى على حبيبك كل يمين سبحان الحرام قد ما بين من سلم وطر من الأولاد دون على ضرر ولا ريت من ولا والشهادة بيعلم سواء الوالد والمرض والمرض المعنى والمعنى والبارك ويطرد الهداد بالعالمين ولا صلوات الأمريك ولا على حالي من كل بيانا من معضلة من إليك ولم ترمد المالك على أسر وسنين يوم وشد ولد ومسلمان ومسلمان المحبان وذل وسمين ومسند وشمال وسنين طوامي ولا صلى الله عليه وسلم ولا على حالي من كل بين أمن وسلم تعضل يجلب من شراء من عدو من أجل كريم الظلم ورسول الله صلى الله عليه وسلم وسلم القرآن وعلم من جاوائد ومن الوجوه ومن صلاة الأمر أبدا على حبيبك كل
شبه له بضعب من وسواس ومن دولين ومسلم ورم سمات ونزل ونسل ونسل وقتل من أيت لم يدع رسول السمي ولا رسول السمي لمن ولا نحابي بغني كل ما سل سمي رسول ورسول سمي دولم ودرات من المعبودات الذين وعدوا رسول السماء وإن رسول الله رسول الله حرم ورسول واستغفر الله كل ما عمل لقد سمعنا سنيد وكنا نمر بالحام ونؤمن وندعو ولا بعد ربي وما سمع سمع وندعو سمعنا بلادا ولم سمع الله وسمع ذل وسمع ذل ما ذل ما سمع سمع ولا سمع سمع ولا ذل ولا ولا عدم ولا سمع سمع ذل ولا ولا حبيبي قريب ولا ذل ولا سمع ولا سمع سمع ولا ذل بيد ولا ولا ذل ولا ولا نسمي لكن ذل ولا ولا ذل ولا ولا عدم ولا سمع سمع ولا ذل ولا ولا جبنا ولا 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 نعم ولا سمع سمع ولا حبيبي كل ولا ولا تدري الشباب ولا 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 بلاد ومسلم ولا مسلم ولا مسلم ولا بين مخلوق ولا بلاد وإن ولا كرم كل رسول الله ولا رسول الله ولا رسول الله ولا حكيم من رسول ذلك ولا ولا حبيبي كريم كل يوم ولا يسمع وسورة ثم استغفر الله سبحانه وتعالى من شر ما يمد من سنة سرنا من سنة من شر من شر من ذي من شر من شر بيت وسوء بلا كل من شر من لم يبين من رسول الله دبي ولا دبي من ولا حبيب كل من رسول الله ولا رسول الله من ذاك من ولا بي على ولا من يا ولا رسول الله ولا رسول الله من شر من حقيقة قوم يونس ولا بي ولا رسول الله ولا حبيب كريم ولا من شر وأنا أخرج لكم ما من بين من سبيل من مسلم ونمني على من مسلم لم يكن به خليل من دون مسلم مستملين أدري به سلمان من سلمان من يكرم على ربنا ولا حابي ولا تليد يسكر وجهه إلى الشفيع كان من سلم من بعد من ديك وما تسمع تلمون ضوان ضوان طول من سلمان تسمع بنا قولي بعد من سرياتي ما متدين من ومتدبي ولا يصل ويسلم لمن بنا كل جميع من أرزنا وننذر بالأسوان قوم وتأمين وسلم سريع فالسمع سكر من دمر والآخر وسلم سلم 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 ودم حين ضبي كان بين المؤمن والزوج من ضرب المؤمن على حبيب الموجب سادات والحق وجد من ومن كرم وسلم سلم ودسم بريد من يدسم له من يعقوب من مسلم قرد وسلم ودر من ضرب من مسلم سلم نادمي مولا يوصل وسلم لمن أبدا حبيب كل كان أول ودر ولا ودر ودر ولا ودر سمع شيء ودر جليل ودر ساجدة تبسيل الأنسي ولا ودر سمع سلام ولا برم ولا دل ولا حبيب كل بدر ولا سيرة لكن ولا زي ما زمان من قرب من قلب من سمع دل ولا قرب من قرب ولا ضرب من كبر من سمع جمنا من يقول من عالمي دل الحمد قبض ولا خبر دل ولا تمي ولا صلى الله عليه وسلم ده بنا ويقول الله الله بدي من دون ولا من الله ولا سمع سمع ولا دل ولا من دل ما سمع سمع دل ولا ترى من الله والبني دل ما يعني ولا أحد لكن ولا سمع ولا دل ولا حامل ولا بارك الله متسبب ولا نبي ولا متابع وما له رسول الله ولا دل ولا سمع سمع دل ما دل ولا سمع ولا متابع سمع ولا من العالمين مولاي رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حبيب كل ما وصل مضارات دورنا لكل انا وجب وجب ولا يسمع ولا من دادي ولا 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 باب المسلم ولا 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 نسمع ذكر ولا حبيب كل ما ولا وجب ولا عن المال ولا ولا وجب ولا من النبي ولا من دار ولا شؤون شؤون شيخ ولا حكمي ما هو بالقدر من علمنا على العالم وسلم ولا دار ولا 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 من المال مولاي رسول الله صلى الله عليه وسلم لحم عاد قبل ما يوجد رسول الله ولا تساعد ولا تسمع ولا ولا تعصم ولا شبه وجوبي ولا حبيب ولا اسم منزلته والقيس من قرب سمع يكون تعلم ولا سمع ولا توجب ولا ذبح قدم ولا سمع ولا يقرب ولا سمع ياخر ويوم سبع سيوبك متين قدر سمع ولا رسول الله صلى الله عليه وسلم حبيب كريم كل ما من ومتبر ما نعمت المن ومتبر سرد بدر ولا رب العالمين من جلمي وبذات من زلات من قبل ومن تبر آخر من ودر وسمد من وسمد العالم ورسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا لما ذلك ورسول سمعنا قال ورسول الله ومن وطن ورسول الله ومن سنين ويوم سنين
وجل مقدار من وعد يدركم من نعم ولا رسول الله لا حبيب من كل من بشر لنا ما شر من من وعلى من ما دور من عطاء لا أكرم ولا من ولا من ولا من ولا من من ترى ولا على وضع ولا حبيب ولا من وعد من شر من وخمد من عند ذا لا أبدا من شر بك وسمع زمر من لا أكرم يرون سمع ذا من ولا ولا سادري وسادري ولا سمع من ولا لا حبيب من كل ولا ولا سادري من وسلات ربي أقول هذا من خير من وخير من من وجب الرسول صلى الله عليه وسلم وسلم من الآخر من رسول من مدد من دليل مسند من لا حبيب من وسلم وسلم درجة بسم الله وسلم سمعت بالزور والبار من وسلم سمعت من سلم ولا سمعت لا ولا سلم سمعت ولا سمعت فما تبر من والوام ولا صلاة سلم بنا ولا حامي من كل من ودعو رسول الله صلى الله عليه وسلم ندبت بيد ميتا جمال درب ولا زمان ولا ولا سمع ولا من دين ولا سمع سمع من جلد من جلد وسمع من جلد بيجي الوقت على بيجي تو بيوم سمع ولا ولا حامي من كل ولا يستقر ولا مش ولا خدمي القدر والشواذ والبين ولا نعم والسمع والسنة ولا من ضمن المسلم والسنة ولا ولا سمع ولا سمع ولا على حبيبك وليم بيد الذين ورسولنا ذلك ما ولا ولا من ولا رحمن سلمي بين الذين من تسمعون وما من ما ويقيم ولا ذلك رسول ما يقول من جل ولا ودار ولا سلم لا ولا على حبيبك نقول بهدى ولا ولا رسول ولا بدل من ذلك إن لا يجمد لا سوى كائن من سلامه أكرم من من سلامه سوى كائن من سلامه ولا رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حبيبك نقول إني ولا يديك رسول جوك به إذا كان بدنا من تقبلنا من ذلك الموضوعات من علمك لا يقول الله سبحانه وتعالى من ذلك العظمات من القبائل والقرآن كلام العالم على ضربين سبحانه ولا سبحانه سامي ربي وجل وجل ما كسي نري وجل سبحانه ولا يا ربي وجل وجل ما سبحانه وجل سبحانه ولا يا ربي وجل وجل ما سبحانه سامي كلام العالم ولا لا حبيبك لك كل وأدعو بأبنك بلاد الرسول ولا ندير ما الرسول من على النبي من عليه وسلم ولا ندير من صبر وأضرب الإسلام من وجدار كرام وعلى الرسول ولا الرسول من سبحانه وعلم وكرم ولا يصل وسلم لنا ولا لا حبيبك لكل يا رب المصطفى من وصلنا وغفر لنا موضوع السلام وغفر للمسلمين من يدعو والسلام وصلى ومن يمدي بدر الرسول من عظيم وسمين ودبرة الوداع والعظيمات والحمد لله من وبي خاتم يوم سنة بعد من يقول من سكر من بيان من سلام ماتين وريد بيان كبر من سكر من سلام ماتين من كبر من سكر من رسول سلام من لا حبيبك لنا كل من رباط الوراث مسلم خاتمتي مجيء ومن مسلم جبل كل بدل آمين تذكر جيراني بدي سلامي استغفر الله رحمة رسول الله رحمة رسول الله رحمة به الفائدة على ما به الشيخ الحبيب زين بن ابن مسعود وعلى ما شيخنا الفاتحة بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد يا رسول الله صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد الأمين وعلى رسوله سبحانك رب العالمين لا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله كل حرف كتبت بدل بدين ودين دولار كما جاء مسلم سبحان الله معلم بدين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لما سمع بسم الله عن أبي هريرة رضي الله عنه قال بعث النبي صلى الله عليه وسلم خيلا قبل نجد أي بعث المحاربين على ظهور الخيل إلى جهة نجد
daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu mengirim Nabi SAW akan pasukan perang berkuda menuju kota Jihad Najat. Faja'at birajulin min Bani Hanifah, maka datanglah dengan Hanifah yuqalu lahu Sumamah bin Usal, nama beliau yakni Sumamah bin Usal. Bisa dari masjid, maka mengikatlah mereka itu di tiang daripada tiang masjid. Bakharaja ilim an-Nabi sallallahu, maka keluarlah kepada mereka itu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala ma indaka, apa yang ada di sisi engkau ya Sumamah? Faqala indi khairun ya Muhammad. Maka orang itu berucap bahwasanya di sisiku baik ya Muhammad, hai Muhammad. Ittaqtulni taqtul damin, jika engkau membunuh aku maka engkau membunuh orang yang mempunyai darah. Wa in tun'im ala syakirin, dan jikalau engkau menyelamatkan aku maka aku berterima kasih padamu. Wa in kunta turidul mal fasal minhu ma syi'ta, jikalau engkau menghendaki harta, artinya menembus diriku nina, maka pinta olehmu daripadanya ma syi'ta, apa yang engkau kehendaki. Paturika hatakan al-wadu, maka Nabi tinggalkan Sumamah tadi. Patar aku hatakan badal wadi, dan esoknya Nabi tinggalkan lagi sampai 2 hari. Summa qala lahu ma indaka ya sama, qala ma qutulaka intum ala syakirin, yang aku kata jikalau engkau melepaskan aku berterima kasih. Summa patarakahu hatta kana pada dzalika ba'dal qadi faqala ma indaka ya sama, qala inni ma qultu laka faqala atliku Sumamah. Sampai 3 kali itu semua mengucap jikalau engkau melepaskan aku berterima kasih. Lalu ujar Rasulullah, atliku Sumamah. Lalu Nabi mengucap kepada sahabat, lepaskan ini Sumamah. Fatalabu ila najli qaribin minal masjid, maka pergilah ia ke tempat air yang mengalir. Najli itu tempat air yang mengalir, parak daripada masjid. Faktasala, lalu ia mandi. Summa dakhala masjid, kemudian Sumamah itu masuk ke masjid. Faqala asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Artinya Nabi kada membunuh Sumamah, cuma Nabi barang kehendak, kalau engkau melepaskan aku bersyukur. Akhirnya Sumamah itu berislam. Wa asyhadu anna Rasulullah ya Muhammad wallahi ma kana ala wajhil ardi wajhun abghada ilayya min wajhik. Lalu mengucap demi Allah, tidak ada di muka bumi ini wajah yang paling aku benci kecuali engkau. Asalnya orang yang paling urus itu engkau, hai Muhammad. Min dinika, gara-gara urusan agama engkau. Fakat asbaha wajuka habban wujuh ilayya, sekarang wajah engkau itu nang paling aku cintai. Kalau dulu ulun kada katuju, sekarang wajah engkau nang ulun sukai. Wallahi ma kana binin amghada ilayya min dinika, tidak ada agama yang paling ulun benci kecuali agama engkau. Wa asbaha dinuka habban din ilayya, dan jadilah agama engkau tuh yang paling aku cintai agama kepadaku. Wallahi ma kana min baladin
abghada ilayya min baladika, demi Allah tidak ada negeri yang paling aku benci kecuali negeri engkau, yakni Makkah. Fa asbaha baladuka habbal bilad ilayya wa inna khailaka akhadatni wa ana uridu al-umrata, bahwasanya sesungguhnya pasukan berkuda engkau dia mengambil akan aku dan aku menghendaki akan umrah. Pamadha tara, apa yang engkau lihat? Bahwa syarau Rasulullah SAW wa amaru ayat tamira, maka mengabarkan gembira akan dia oleh Rasulullah SAW dan Nabi memerintahkan bahwasanya dia umrah. Falamma qadima Makkah qala lahu qailun sabauta, manakala sampai ia ke kota Makkah, maka mengatakanlah orang yang ada di kota Makkah, sabau ay kharatta min dinin ila dinin, apakah engkau dipindah agama, artinya dari musyrik kepada Islam? Qala la wallahi lakin aslamtu ma'a Muhammadir Rasulillah, wala wallahi, aku jisim kada pindah agama, cuman aku beragama Islam umat Nabi Muhammad. Kalau dulu aku musyrik, sekarang aku agama Islam umat Nabi Muhammad. La ya'tikum minal yamamati habbatu hintatin, tiadalah dari kota Yamamah satu biji gandum, hatta ya'dana biha an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga memberi izin padanya itu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lama akhadal musyrikun azabna haddatsna taradul an, maka indahum asiran summa akhrajuhu minal haram liyaqtuluhu, manakala mengambil orang musyrik akan Zaid bin Ad-Disnata radhiyallahu an, maka berdiamlah ia di sisi orang musyrik itu menjadi tawanan. Kemudian mereka mengeluarkan akan dia akan ini Zaid dari tanah haram liyaqtuluhu, untuk membunuh mereka akan dia. Walamma qaddama lil qatli qala lahu ba'dul musyrikin, manakala dia mendatangkan untuk membunuh ini Zaid, maka berkatalah bagi ini Zaid sebagai orang musyrik, unshidukallaha ya Zaidu atuhibbu anna Muhammadan an indana makanaka yadribu unukahu wa annaka fi ahlika. Maka mengatakan sebagian orang musyrik, hai Zaid, apakah engkau suka bahwasanya Muhammad itu sekarang ada di sisi kami, makanaka, dan di tempat engkau dia memukul akan lehernya, dan engkau bi ahlika, pada ahli engkau. Wa qala radhiyallahu anhu wallahi ma uhibbu an nafa'an fi makanihi alladhi huwa fihi tusibu lisun fi ahli. Wa qala wallahi ma ra'ayna ahadan yuhibbu ahdan kama yuhibbu ashab Muhammadan. Aku ujar Zaid, kada mau ketika kau bunuh hai orang musyrik, Nabi Muhammad itu melihat aku ini dibunuh. Seperti aku kada ketujuh jikalau ada Rasulullah itu tekanan duri, aku disini kada mau. Ujar Zaid, cukup aku ya itu nang dibunuh. Maka berkatalah kafir Quraisy tersebut, demi Allah tidaklah kami melihat akan seseorang dan mencintai akan seseorang seperti mencintainya sahabat Nabi Muhammad itu akan Nabi Muhammad. Lama kana yahudi sayhatan wa qala qutila Muhammadun, manakala dalam peperangan Uhud
bakuriaklah di Madinah akan satu kuriakan, dan mereka mengata kutila Muhammadun di surat sawarih, sampai banyaklah itu tangisan. Fakharajat imra'atun minal ansar fastuqbilat bi abiha wa akhiha wa jauziha kulluhum qutilu bil ma'rakati. Maka datanglah perempuan tadi dengan bapaknya dan saudaranya dan suaminya, semua mereka itu dibunuh pada medan perang. Faqalu hadza abuki wa akhuki wa jawzuki wa hiya taqulu ma fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qalu huwa amamaka bi khairin kama tuhibbina. Maka si perempuan itu berucap apa yang diperbuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka berkatalah bapaknya, saudaranya dan suaminya bahwasanya iya, Nabi Muhammad itu ada di muka engkau dengan baik seperti yang engkau cintai. Falamma nadarat ilaihi wa waqafat alaihi akhadat bi tarafi thawbihi wa qalat bi abi anta wa ummi ya Rasulullah la ubali idza salimta min atabin kullu musibatin ba'daka jalalun. Ujar perempuan itu, musibah yang paling besar itu yakni apabila engkau wafat. Musibah yang paling besar itu wafatnya engkau, dan seluruh musibah yang sesudah engkau itu jalalun, semuanya itu kecil. Jadi musibah paling besar itu wafatnya Rasulullah SAW. Karena salah satu ciri kiamat itu yakni wafatnya Rasulullah. Qala badul kabir law khuyira sahaba bainal jannah wa suhbati Muhammadin lakhtaru suhbata Muhammadin. Berkata sebagian ulama-ulama besar, jikalau sahabat itu disuruh memilih antara masuk surga dan bersahabat dengan Nabi Muhammad, niscaya mereka lebih memilih bersahabat dengan Nabi Muhammad. Artinya saking kecilnya itu nikmat surga lah daripada nikmat bersahabat dengan Nabi Muhammad. Qala Habib Bakar bin Abdullah al-Atas ana fi dhilli arsyir rahman yaumal qiyamah. Anak Habbanat. Ujar Habib Bakar bin Abdullah atas, aku nanti di kenaungan Allah Ta'ala pada hari kiamat, dan aku dan orang yang mencintai kami. Pakai babiman habba Muhammadan wattaba'a Muhammadan. Kalau orang-orang yang cinta lawan aku, jauh ujar Habib Bakar, itu nanti di kenaungan Allah, bagaimana orang yang cinta dengan Nabi Muhammad. Orang yang cinta lawan aku jaga ujar sedih di bawah arasnya Allah, apalagi orang yang cinta dengan Nabi Muhammad. Apa dal Habib Idrus bin Umar al-Habsyi radhiyallahu anhu alama warada inna muhibbal qaumi minhum. Berkata Habib Idrus bin Umar al-Habsyi bahwasanya sesungguhnya orang yang mencintai satu kaum, maka itu terkumpul dengan kaum tersebut. Inna muhibbal qaumi minhum. Orang yang mencintai satu kaum, maka terkumpul dengan kaum tersebut. Orang yang cinta dengan orang salih, tak kumpul dengan orang salih. Wa anta ma'aman ahbabta, dan engkau terkumpul dengan orang yang engkau cintai, dan engkau terkumpul dengan orang yang engkau cintai. Ay la budda ma'a hada minal muwafaqati lahum. Karena biasanya orang yang cinta itu pasti dia mencocoki, menyesuai dengan orang yang ia cintai.
walau bibani amalihim al-hasanah, sekalipun pada amal mereka yang baik. Misalnya wali Allah itu ketujuh baca salawat, orang yang ketujuh lawan wali pun yang ketujuh baca salawat. Wa innal yahuda wa nasara yuhibbuna Musa wa Isa alaihi wasallam wa laysu ma'hum. Seperti apa yang terjadi orang Yahudi dan Nasrani, mereka itu cinta benar lawan Nabi Musa dan mereka cinta benar lawan Nabi Isa, tapi mereka tidak mengikuti jejak langkah Nabi Musa dan Isa. Walaisu ma'ahum wala yustaratu ayyuwafiquhum bi jami'i af'alihim wa illa bahum hum fa'lam dalika. Syarat orang cinta lawan orang soleh itu tidak disyaratkan kita itu mencocoki seluruh perbuatan mereka itu. Kalau Pak kita cinta orang soleh, ini orang soleh itu ketujuh tahajud, kita tahajud juga kada nang penting ada jaka 10 gawe orang soleh itu sebuting barang yang kita umpati. Kada seberatan Pak. Wa illa wala yustaratu ayyuwafiquhum bi jami' af'alihim ridwan nas fa in hasala fayahabada. Kemudian berkata radhiyallahu an, keridhaan manusia itu sekalipun hasil itu fayahabada, itu cuma kau dari kita supaya diketujui orang berataan itu. Kita nih disenangi orang berataan itu kada mungkin. Pasti ada nang kada ketujuh lawan kita. Wa ila bahwa ghayatul la tudrak, kada mencari supaya orang ridho lawan kita itu kesudahan yang kita tidak bisa memperdapati. Kesudahan dan tidak bisa kita perdapati. Karena Imam Syafi'i radhiyallahu an yaqulu law ittahada ahadukum kulla juhdi ala ayurdin nas kullahum anhu fala sabila lahu. Ujar Imam Syafi'i, jikalau kamu berkhidmat akan sebagai berkhidmat supaya manusia itu ketujuh lawan kamu berataan, fala sabila lahu, maka baginya. Pasti ada orang yang ada ketujuh lawan kita. Fal yukhlisil abdu amalahu bainahu wa bainallah. Yang penting amal kita lawan Allah saja yang kita pikirkan. Yang penting lawan Allah kita bujur, lawan Rasulullah kita bujur, lawan guru kita bujur. Siapa orang menyariki kita, orang kada senang lawan kita, kita kada ambil peduli. Walau Nabi SAW ini kelebihan Nabi Muhammad SAW. Qala wa huwa ibnu Nabbah rahimahullahu ta'ala, qara'tu fi ida sab'ina kitaban wa wajadtu bi jami'an Allah ta'ala lam yu'ti jami'an nas min bad'i dunya ila inqidha'iha min al-aqli fi jambi akli salam ila kahabbati ramlin min jambi rimali dunya. Berkata Wahab bin Munabbah, aku jadi sering membaca kurang lebih 71 kitab, dan aku dapati pada seluruh kitab tersebut Allah Ta'ala tidak memberikan seluruh manusia dari mulai Allah menciptakan dunia sampai hari kiamat daripada akal pada pihaknya akalnya Rasulullah, kecuali akalnya manusia ini cuma seperti atom pada atom-atom yang ada di dunia ini. Artinya seluruh akal kita ini tak kumpul lawan akal Rasulullah, nilai akal seluruh manusia ini cuma seperti atom.
hanya jauh taharat akal Rasulullah daripada akal kita nih seberatan 10 miliar tuh orang terkumpul akalnya lawan Rasulullah kada ada apa-apanya. Lama arada Nabi sallallahu alaihi wasallam kabal buraka istas'aba alaihi bawadha Jibril yadahu ala ma'rifatihi thumma qala ala sayya buraku. Manakala menghendaki Nabi akan menunggang burak, maka burak itu liar atasnya, maka meletakkanlah Jibril akan tangannya yang mulia. Kemudian malaikat Jibril itu bawa jahai burak, ikam kada supankah? Ala tastahi, engkau kada supankah? Hai burak, wallahi maraki baka khalqun, demi Allah tidak menunggang akan engkau ini akramu Allah minhu, yang lebih mulia atas Allah daripadanya. Pastahya hatta irfadha arakan waqarra, lalu setelah mendengar itu maka malulah itu burak sehingga keluarlah peluh, lalu ia tenang hatta raqibah sehingga Rasulullah menunggang akan dia. Lama dakhala Nabi al-Masjid al-Aqsa sallallahu wa Jibril kullu wahidin rak'ataini. Manakala Rasulullah masuk Masjid Al-Aqsa maka sembahyang ia dan malaikat Jibril 2 rakaat. Falam yalbas ila yasir hatta itama'ana sukasiruna, maka tidak berapa lama sehingga terkumpulah manusia yang banyak. Fa'arafa Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nabiyina min baini qa'imin wa raki'in wa sajidin, maka mengenallah Nabi sallallahu alaihi wasallam akan nabi-nabi yang terkumpulan waktu itu di Masjidil Aqsa, baik dengan gaweannya berdiri dan ruku dan sujud. Summa adzana mu'adzinun wa uqimatu shalah, kemudian adzanlah orang yang adzan dan didirikanlah salat. Faqamu sufufan yantadiruna man ya'umuhum, maka berdirilah mereka itu beberapa saf menunggu. Fa'akhadha Jibril biyadihi sallallahu alaihi wasallam faqaddamahu, maka mengambillah malaikat Jibril akan tangannya Rasulullah, lalu memajukanlah malaikat Jibril akan dia. Fasalla bihim, maka jadi imamlah Rasulullah dengan mereka itu rakaataini. Summa asna kullu nabi minal anbiya ala rabbih bi sana'in jamilin, kemudian seluruh nabi itu memuji Allah Ta'ala dengan pujian yang elok-elok. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam kullukum asna ala rabbih wa ana musnin ala rabbi, sabaratan kamu itu memuji Tuhan, kalau aku Tuhan yang memuji aku. Ya Rasulullah, jika nabi-nabi ya Rasulullah memuji Allah berataan, kalau aku Allah yang memuji aku. Wa ana muslim ala rabbi summa syara'a yaqulu alhamdulillahilladzi arsalani rahmatan lil alamin. Lalu Rasul mengucap segala puji bagi Allah yang Allah mengirim aku menjadi rahmat bagi ini alam. Alam ini ujar Rasulullah, caka kadada aku, alam ini iya kadada. Jadi keberadaan alam ini itu dengan sebab adanya aku, dengan sebab adanya nurku. Ada di dalam di dalam kitab tafsir surat Al-Fatihah, Allah menciptakan alam ini sebanyak 12.000 alam. Kita kan tahu cuma alam dunia, alam akhirat, alam barzakh, alam kubur, banyak alam-alam yang lain. Seluruh alam itu ada, ujar Rasulullah, itu karena aku. Ila akhiri ma qala faqala Ibrahim bihada faddalakum Muhammad, karena inilah kamu wahai Muhammad melebihi kami berataan. Artinya karena engkau dikirim untuk seluruh alam.
kalau kami dikirim untuk kaum kami sendiri, tidak dikirim kepada alam yang lain. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhu biqouli wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qala man amala bil yawmil akhir kutiba ar-rahmah fid dunya wal akhirah. Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu pada firman Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tidaklah kami mengirim engkau hai Muhammad kecuali menjadi rahmat bagi seluruh alam. Maka ujar Ibnu Abbas, barang siapa beriman dengan Allah dan hari kiamat, Allah tulis orang itu mendapat rahmat di dunia dan di akhirat. Wa man lam yu'min billah wa rasulih ufiya mimman asabal umam minal khasfi wal kadfi. Barang siapa tidak beriman dengan Allah dan beriman dengan Rasulnya, maka orang itu akan dapat bala seperti bala umat-umat yang terdahulu, seperti ditenggelamkan Allah, seperti dilontarkan Allah Ta'ala. Lama ra'a Musa alaihissalam fi Taurat ummatun mausufatun bi awsafin hamidatin. Manakala melihat Nabi Musa alaihissalam ada satu umat yang punya sifat dengan sifat yang terpuji, wa man utatin bin utin kalimatin sa'ala andalika lumah rabau manhiya. Maka menanyakanlah Nabi Musa siapa itu umat kepada Tuhannya, siapa ia, wa ayu nabiyyin nabiyuhu, dan apa juga nabinya, wa anna ayyajala ummatahu, dan Nabi Musa minta supaya Allah menjadikan akadnya sebagai umatnya. Wa qala Allah Ta'ala ya ummatu Ahmad salawatullah wa salamuhu alaihima, bahwasanya itulah umatnya Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Surah Al-Ladina